La Sireneta. Gh'era una volta 6 principesse che staven de ca in sul fund del mar. Tutte 6 eren strabel, ma dal moment che al suo ambiente natural l'era l'acqua, al post di gamp, il suo corp finiven con una cua de pes. De spes se insugnaven i paesi che gh'era sur al livel del mar e grignaven al pensare ai stori che la sua nonna la ghe cuntava sugli uomini e i besti de fuera dell'acqua. La tusa più segiuina l'era anche la più sebela e la sospirava a pensare a quel mondo misterius e insci divers. Quando la compì 15 anni, cumpan di sua sorella più se grande, la gavù il permess de andà su, infine al pel dell'acqua, e de smiscià quel che gh'era de fuera. Ma proprio quel di lì, che per la prima volta la scigna fuera il co dell'acqua, al mar l'era in burrasca. Una galea, con l'alber maester scepà e i vel sberlà, l'era sgigutata in scià in là dalla furia del vento e di un gigante cumpan de montagne. Tacca via, con tutti sua forza, una trave de legno che andava in su e in giù con tiund. Un giuin al faceva il possibile per minganegà. I suoi occhi eran sarà e l'era sderenà dalla fatica, quando la Sireneta le andava in vers de lui per salvarlo. E col fas menà da iund, la gherivada a tegnil su, infine alla riva, e a pundal giò, in sulla spiaggia deserta. Al giuin l'aveva perduto i sensi, ma seguitava a respirare. E la Sireneta la gherestata de banda tutta la notte. Al matin bunura, lei la sentì di vus de omen che veniva dalla sua banda e in tutta pressa la se scondù da mo' in del fund del mar. Ma da quel di lì, la Sireneta la desmetteva più de pensà a quel bel giuin, che, vestinci ben, del Frank al due avesse un princip. Dunca la s'era proprio innamorata. Ma lei la sapeva ben che un princip la varia mai ciapà come sposa una sirena, mesa donna e mesa pes. Allora la decidù di andare a sentire al parer della stria di mar, che la stava de ca in mezzo ai boschi alc suti, con pan de tan serpent con 100 crab, e sconduta dentro in una caverna, fa da su anca con os di omen morte negà. La stria, bruta mel pecà, la gadì in merito al so desideri. Mi pödi dat una man a realizzare il tuo sogno d'amor. Se ti t'avevaret che il filter chi, la tua cua la muderai in tu gamp de donna. Ma loro te tormentaran tutto il tempo, compan che se ti ta camminasse su un tapete spin. E tegnamente anche queschi, che se al principal te sposarà minga, ti t'amuraret, deslenguandes in scuma de mar. E per finì, in scambi del me aiut, veri subit per mi la tua voce maravigliosa. La Sireneta la accetta che il contrat chi in sci pericolos e tut d'un bot la se truada moturna su che la spiaggia in dove che era al giuin bandunà mes mort. Come la bevù al filter de striament, te che la perdù la sua voce melodiosa, e sentende s'ados
una strachezza mortal, la se la sa d'andagiò intera. Quan più se tard, la sireneta la derviëc, te che propri che il giuin, che il princip, che lei l'aveva salvà, l'era lì, incruscià, a rentalè, e lui aga subit domandà: chi l'è che t'ha set? E da induè che t'ha vegnet? Ma la giuina, ormai senza vus, la ghirivava minga rispond. Allora il princip al gacciapà una man, per vutà la leva in pe, adesso la ghera i gamb, e la menada al so castel. Ogni pass l'era per lei un turment, ma fasem mustra de nigot, le rampada su, infino all'ultim basel del scarum de marmur del Palas Real. Me la fudes un parpai legger. Despö che i gam metù addosso una vesta neuva de sida, ricamada con fil d'argente d'or, che li stessa sera la pudü ballà più se de una volta col suo princip, anche si ben che saltass denti di camp, di spungiù, di insci fort, che facevan patì i tormenti dell'inferna. Al dia dre, e quella dre amò, al princip la vorù tegnì la vicina a lui, per far ve tutti i bellezz del suo regno. Però lui alghe voreva ben, come sapeu vorec ben a una tuseta, e alghe pensava minga a tela per mie. De fat, al re e la regina, che era nel suo pa e la sua mamma, avevan già mo stabili da temp che lui la varia sposà una principessa del regno de là di montagne. Quanche alla sireneta che arrivà all'uregia che la notizia dolorosa chi, la sentì compande una scurtelada denterin dal cœur. Ghe venu a ment quel che aveva di la stria, che lei la saria morta mudandes in scuma de mar, perché una sirena la peminga si gutà sta in del mund di omen se nissun la cata per mie. Per l'ultima volta la vardà il mar, pronta a deslenguarsi in scuma. Ma proprio in quel momento lì che salta fuori dell'acqua i sua sorella, senza più i suoi bei capelli lunghi. Chiem dà alla stria perché la te salvas dalla mort. In scambi le la madacca il curtel chi, che ti t'agavarete piantaghin del cœur al tuo princip, in ascal su, al vegna al dì, e con te il suo sangue, mo colt, ta se burdegare i gamb, per fa de manera te pudè avea mo in dre la tua cua de pes. Ades fila, che te geminga tan tempo a disposizione. Ma la sireneta la voreva no fag del male al princip, perché la che voreva sempre ben. E sgiacca via il curtel, la se trada in diunt del mar, per andare incontra al suo destin de sfortunà. Ma amò una volta che succedù vergot fuori del normal. All'improvvista che venu fuori di niul mila creature incantà. Num semi creature dell'aria, e sen venu eterni col fac del ben ai gent e col superà i preuve più se difficil. Anche a ti te soffrì tant turment e al tuo amor la venciù che la prova chi de fedeltà. In sci te se elevada su fino al mondo di spirit dell'aria. Allora ades vegni insieme a num. E la sirenetta alle montata sur una niola rosa e le sgurada in ciel, insieme a chi creature eterni.